Niebòszczik Józef Cynôwa napisôł piãkną kòlãdã pò kaszëbskù. Pón Jezës w żłobie leżi, ò wiôldżim bôce sni, a bùten wiodro snieżi, chòc gwiôzdka pëszno skrzi. Bëlny bracô i sostrë Kaszëbi, jô na Gòdë żëczã wama wszëtczégò nôbëlniészégò i żebë ta betlejemskô gwiôzda w ti kòlãdze, jak më spiéwómë, w ti kòlãdze Józefa Cynôwë, nigdë wama nie zgasła. Wszëtczégò bëlnégò, radoscë, a przede wszëtczim zdrowiô. Wszëtczégò bëlnégò żëczi wama Józk Roszman, Plesta Kaszëbsczi.